Ног ӕрцӕугӕ азы хорзӕх уӕд, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон та ногӕй стӕм Тарскийы хъӕуы ӕмӕ мӕнӕ хӕрзаудӕны акци кӕнӕм ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл. Мемӕ абон Гӕззаты Валеимӕ Тарскийы сахъ фӕсивӕд сӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕххуыс нын кӕнынц. Чидӕриддӕр нын ӕхцайы фӕрӕзӕй ӕххуыс Чидӕриддӕр нӕм фӕкасти, чидӕриддӕр нӕм хъусты бадардтой, мӕнӕ стыр бузныг. Уӕ хорздзинӕдтӕ мӕнӕ афтӕ Ирыстоны бинонты хӕдзӕрттӕм цӕуынц, мӕ уый у стыр хорздзинад, ахъаздзинад, ӕмӕ уын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд нӕ бӕсты. Мӕнӕ ацы арсы хуызӕн лӕппу. Цы хъӕуы зӕгъын? Сӕ хӕрз сӕ фыды хӕрз ӕфсымӕр лӕппу мӕ мӕ къласмӕ ссыдис лӕппу. Фӕзиан. Амардтой йӕ, короче, кардӕй амардтой. Фӕсӕфтӕ кодтой.